Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 22 tarík Októbar 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar perecani kemor zulum. Mousumor abuhawar hámla tuánor luksan. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror Mog bagir larar hámla, military Rohingyar luksan. Gambia RTB toiyari Rohingyar bisaroré faibor kucíc. RSF toiyari Bormar media direct modot goríbor. Americanor Defense Minister sófor, Ukrainor larar mukabela. Bangladecor hókumotor bútor perecani, PM Sheikh Hasina hamot estefa dibor mukabela. Bangladec Cox's Bazar Ukiya kemor modde tákede family ekzonoré héndilla kemor bútore Rohingyar nam diyéna hátiyar dóriyéna lamba thaim foijjonto zulum ókkol gorí aiyé dé, héndilla dhaiyé ARSA loi taallukot asé buli hoi gulir hámlar modde tinzon maincóre mari félaiyé dé, éçe bútore nam dóijje dé Ahmod Hussain 60 bosór, Saidul Amin 28 bosór, Asma Begom 13 bosór de yián zana giyé. Héndilla Bangladecor APBn fulicor torfóttun aró ARSA loi taallukot asé buli hoi enzam diyéna hotá ókkol hoiyá dé yiánor fúañtiyana. Héndilla kemor bútore Rohingya ókkoloré óiya noóiya mabala diyéna kotole am gorí mari féladde héndilla manúicoré ekcon lonor zagar modde aró uzan Rohingyar uore enzam ókkol diyéna aiyé dé yiánor modde Cox's Bazar elakar modde asé dé Rohingya refugee ókkol nizor zanoré basanor dé, tákonor dé, becá becí perecani hálotor modde mukabela gorá forer buli yó Bangladecor hókumotor torfóttun héndilla kemor bútore kotole am gorédde yiánoré honókkan ekcon noloiyéna nizam mari fori asé dé yiánot Rohingya becí sintat asé buli yó perecanir sáte Arkan Times or modde kemor bútottin riport goijjé. Yián óiye dé Dhaka riport. Myanmar de Bangladecor doriya saidor torfóttun saikolon tuán uggúa hámla gorí zaibou dé íbar modde Bormar saidor modde becá becí luksan foóñsaibou dé héndilla cóor ínor nam dóijje dé éçe bútore Yangon, Naypyidaw, Sagaing, Mandalay, Magway, Pegu, Irrawaddy, Tanintharyi, Shan, Arakan State, Kayin State, Mon State, héndilla becá becí oinno cóor ókkolor modde boiyar tesedde, tháçaledde, faró haindadde becá becí zór óibou dé éçe bútore Arkanor stateor bútore yó becá becí faní ókkol uçít fare dé yiánor fúañtiyana. Héndilla Bangladec Cox's Bazar elakar saidor modde yó becá becí boiyaredde faní ókkol uçít fare dé yiánolla buliyéna manúic ókkolor dé héndilla doriyar atarafot dé faró haindar modde asé dé manúic ókkoloré húciyar tákibolla buli mousumor abuhawar daittor torfóttun húciyari diyé dé yiánor fúañtiyana Bormar saidor modde becá becí zórodde tuán ókkol bait fare buli yó hoiyé. Yián óiye dé abuhawar riport. Myanmar Arakan State 17 wán cóoror bútottin ehónor thaimor modde Maungdaw, Eng, Guwahati cóor inot becá becí Mog bagir dhai Rakhine Army de military council loiyéna larái soledde íbar modde Arakan State Maungdaw cóoror Pawan Chong hoóde zaga yiánor modde Mog bagir de military dormiyanor modde larái ódde íbat military ye hawai jahaz loi bom hámla goijjé dé íbar modde fañs zon foijjonto Mog moot óiyéna 20 zonor uore foijjonto zohómor gali óiye dé yiánor fúañtiyana. Héndilla Maungdaw cóoror modde Rohingya yó gali óiye buli yó perecanir sáte Arkan Times or modde riport goijjé. Ehónor thaimor modde Arkanor bútore Guwahati cóor yiánor modde larái becá becí bari aiyé dé yiánor fúañtiyana becá becí Mog ókkol fara ókkolottún lariyéna oinno mikká zagói foredde yiánor fúañti. Ar saidor torfóttun Aikkafor modde yó becá becí Rohingya ókkol hána fina loi táka loiyéna biyaram loi duk fadde yiánor fúañtiyana. Budidong cóoror modde asé dé Rohingya ókkol becá becí biyaram loi mukabela gorá forer buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar riport. Myanmar Arakan Stateor bútore Rohingyare genocide goijjé dé mabala yiánoré International Criminal Courtor torfóttun muúmikká Gambiaye tíyaina Rohingyar justice de, right de, genocide goijjé dé yiánor uore Bormar hókumot ókkolóre sáza di fare de héndilla torika loina abas tuli ham gorí aiccé de yíanor uore R2P director Doctor Sein Mohammad torfóttun Gambiyar hókumotoré beca beci cúkuriya gán adai goijjé de yíanor fúañti yína. Héndilla duniyai yíanor bútore Rohingya lóti cúru gorí oinno koum ókkol beca beci zulumor cíkar ódde ítara azad ói zaibolla buli héndilla UN Human Rights Council or modé Gambiyar torfóttun abas tuliyéna muúmikká zulumoré bon goríbolla de zulumor cíkar ódde héndilla manúic ínoré azad óibolla buli abas tuillé de yíanor fúañti yína. Gambiya de héndilla R2P torfóttun Rohingyar justice or uore faibolla beca beci kucícot asé buli yó hoiyé. Yían óiye de R2P Gambia report. Bormar bútore journalist, media ókkol asé de héndilla dái ókkolóre modot gorí zaibolla buli Thailand or modé mocora gorí zaibar asé buli yó RSF, Reporters Without Border, Reporters Sans Frontières director Thai Bharotor torfóttun aziya elan goijjé. Héndilla Bormar journalist de media ókkole Bormar bútore military council or torfóttun zulum ókkol gorí aiyé de héndilla decóitta ókkolóre muúmikká fura duniyair muúntu military ye zulum ókkol goré de hínoré bahaduror sáñte duniyair hañsé pec de héndilla abas tuli aiccé de héndilla journalist de media ókkolóre modot goríbo de híanor fúañti yína héndilla baár decót foóñsai de media ókkol loi muúmikká lagatar modé ham gorí modot gorí zaibar asé buli yó RSF or director or torfóttun elan goijjé de híanor fúañti yína. Héndilla journalist media ókkole abas tulí de héndilla military council or torfóttun decóttor uore foijjonto bon gorí raikké de héntu kessú manúic eri dilé yó ar kessú manúicoré duniyair torfóttun házi zagói de héndilla torika loi zulum gorí na mari félai de asé buli yó hoiyé. Yían óiye de RSF report. Americanor President Joe Bidenor hókumotor torfóttun Ukraineoré US dollar 400 millionor uore foijjonto dollar héndilla lorai saman de hátiyar ókkol dibo buli hoi elan gorí ena muúmikká héndilla Russiar torfóttun Ukrainor uore hámla ókkol gorí aiyé de hínoré ruki faribolla buli aró lagatar modé modot gorí zaibo buli hoi elan gorí liyó héndilla Americanor President Joe Bidenor hókumotor Defense Minister or torfóttun Ukrainor modé sófor goríbolla elan nogorí baade yó asimbor uore Ukrainot sófor goijjé de íbar modé Ukrainor President Zelensky de Ukrainor hókumotor daidor ókkol de héndilla Ukrainor rajdán Kyiv or modé sófor goijjé de yían zana giyé. Americanor Defense Minister Ukrainot sófor goijjé de íbar modé hon torika loi sófor goijjé yían aijjó sáf gorí zani nofarilé yó muúmikká héndilla fura duniyair leader ókkol loiyóna G7 or modé boithókot mocora goríbo de íbar modé Ukrainor sáidor torfóttun modot gorí zaibolla yó Americanor torfóttun kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yían óiye de US report. Bangladecor hókumotor President Shahabuddinor torfóttun zibá Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasina hamottú istefa diyéna Indiyat dái giyé de mamela yían loiyóna ehónor thaimor modé President Shahabuddinor torfóttun PM Sheikh Hasinaye hamottú istefa diyé de héndilla honó habos sanna document héndilla sóbut nai buli yó Presidentor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yína. Muúmikká Bangladecor bútore Prime Minister bút goríbolla toiyari lodde mamela yíanor uore muúmikká Bangladecor bútore dhoóñr ekkán ferecanir sáñte mukabela gorá foribó de héndilla rastar modé foóñsai de yíanor fúañti yína. Héndilla Awami League Prime Minister Sheikh Hasinaye Indiyar modé táki baade yó añí ehón Bangladecor hókumotor Prime Ministeror razar tokkar modé así buli yó PM Sheikh Hasinar torfóttun barbar telifónor zoriya hoódde híanor fúañti yína. Ar PM Sheikh Hasina hamottú istefa diyé de héndilla honó sóbut nai buli yó duniyair hañsé yó ehón Presidentor torfóttun elan gorédde híanor fúañti yína. Muúmikká Bangladecor bútore beca beci siyasi torof mamela hóraf óit fare buli yó Bangladecor bútore siyasi daidor ókkole sinta gorér. Yían óiye de Dhaka report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.